Shwe Maung. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum, and thank you so much for joining us today. Rohingya community as well as justice for the crimes against humanity. Sirif Rohingyalla bóli. Mor nam óilde Rohingya Shwe Maung. Ibáre kintu arekkán nam loiyóre dhaha za, Abdul Razek. Shwe Maungor zonom 30 Jun 1965-or mazé Busidongor mazé óiye dé yá. 1965-or zobana honnúa, ze zobanar mazé kintu Bollywoodor mazé, Indiyar mazé Shahrukh Khan, Salman Khan, Amir Khan, itarár zonom óiye dé date ibá. Toi e date ibár mazé kintu Shwe Maung ódode Busidongor mazé óiye dé yá, Arkanot. Añára hoói fari Shwe Maung hóde ibá kintu uggúa bodda mochúr manúic, bodda uggúa mochúr MP, yáni Member of Parliament. Shwe Maungor bafor nam óilde ki Abdul Hadi. Toi Shwe Maungor maar nam óilde ki A Singh. Shwe Maung hóde ibá bicí meénnot gorónor fore kintu politicianor mazé nizor báiggore kintu test gorí sail dé. Shwe Maunge 2011-or mazé kintu Busidongor elakar mazé ze uggúa MP bonodde accíl, MP bonibálla bóliyóre becá-becí kucíc goijjíl. Mogor kucíc motafek ódode bútor mazé kintu MP boni gílgói. Pye Thu Lwetdor mazé yá. Foóila foóila kintu kiyá uggúa USDP r uggúa party accíl, yáni Union Solidarity and Development Party. Ei organization ibár kintu uggúa member ó accíl. But toi tarfore yá uggúaye insánor hók adde, insánor right olla bóliyóre abas tuillé, zeén niki koum forók nogoron, Mog, Borma, Ruáingga, Musolman, oinno oinno dórmo asé dé, íin loiyóre ezzat loi ezzat forók nogoron. Éilla éilla kintu abas ókkol tuillé. Bormar ze hodún oinno oinno dórmor manúic asé, ítarattú ezzon loi ezzon zekkán naforoti dilor mazé asé, sáta yíanoré sáf goríbolla bóliyóre, hosára yíanoré dúibolla bóliyóre, insániyoti abas ókkol tuillé. Toi laásottú 2015-or mazé Shwe Maungoré ilekcon hoiyóre zeggúa komicon táke bút goré dé, bút loó dé, bútore sóoñle dé, bút goríbolla bóliyóre parmicon de dé zeggúa hókumotor tobka asé, zeggúa hókumotor guruf asé, íbaye citizenshipor báhana daháiyóre ilekconor mazé notíyaibólla bóliyóre maná gorí di félaiyé. Yáni yár age onorá dekíla dé, Bormár mazé kintu Ruáinggare ze hodún dóla kaád dil, é dóla kaád íinoré bodoli diyóre hon torika motafek nationality faibó dé, hon torika motafek kintu citizenship faibó dé, yáni thairenzá, éilla motafek kintu uggúa bodda miting óiye. နိုင်ငံသား၊ နိုင်ငံသား၊ နိုင်ငံသားပြုခွင့်ရသူနှင့် ယာယီသက်သေခံလက်မှတ် ကိုင်ဆောင်ထားသူများသည် ပြည်လုံးကျွတ်ဆန္ဒခံယူပွဲတွင် ဆန္ဒမဲပေးခွင့်ရှိသည်။ ယင်းဆန္ဒမဲပေးခွင့်ရှိသူတိုင်းကို မဲစာရင်းတွင် ထည့်သွင်းရမည်ဆိုပြီးတော့ ပြင်ဆင်လိုပါတယ်။ လေးစားအပ်ပါသော နာယကကြီးခင်ဗျာ၊ ယာယီသက်သေခံလက်မှတ် ကိုင်ဆောင်ထားသူများနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ အနည်းငယ်တင်ပြလိုပါတယ်။ 2008 ခုနှစ် ပြည်ထောင်စုသမ္မတမြန်မာနိုင်ငံတော် ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေမူကြမ်း အတည်ပြုရေး ပြည်လုံးကျွတ်ဆန္ဒခံယူပွဲ ဥပဒေပုဒ်မ 11 ပုဒ်မခွဲ က ကြီး၌လည်းကောင်း၊ တည်ဆဲဥပဒေများဖြစ်သည့် ပြည်သူ့လွှတ်တော်၊ အမျိုးသားလွှတ်တော်နှင့် တိုင်းဒေသကြီး သို့မဟုတ် ပြည်နယ်လွှတ်တော် ရွေးကောက်ပွဲဥပဒေများ၏ ပုဒ်မ 6 ပုဒ်မခွဲ က ကြီး၌လည်းကောင်း၊ ဆန္ဒမဲပေးပိုင်ခွင့်ရှိသူများတွင် ယာယီသက်သေခံလက်မှတ် ကိုင်ဆောင်ထားသူများ ပါဝင်ပါသည်။ ပါဝင်သည့်အတိုင်းလည်း မဲထည့်ခွင့်လည်း ရခဲ့ပါသည်။ ထို့ကြောင့် ယခုဥပဒေကြမ်းမှာလည်း ပါဝင်သင့်ပါသည်။ Ei miting íbar mazé kintu dahái diyé dé, hon insáne citizenship faibó, hon insáne kintu nationality faibó, hon insán decótta boni faribó dé yían. Tóile éilla ekkán citizenshipor báhana daháiyoré Shwe Maungoré hoódde ki, ilekconor mazé notíyaiyó. Dhoilla bodhoilla báhana ókkol diyoré kintu ilekconor mazé tíyaitó nóde Shwe Maungoré. Tóile ilekconor mazé Shwe Maungoré tíyaitó nóde dé kiyólla hoilé, ilekconor mazé te Shwe Maunge uggúa hotá hoódde, Ruáinggar boittá Ruáingga, Bormár mazé oinno elakar mazé ze hodún Musolman asé, íinor boittá íin, Hindur boittá Hindu, Mogor boittá Mog, Sammár boittá Samma, Bormár boittá Borma, mani hár uggúa zatiré kintu ek dhoilla goríyoré hók dibálla bóliyoré abas tuillíl. Shwe Maungoré zodi 2015 mazé ilekcon íbar mazé tulé dóile, ammáttu mamala yían óit fare, étolla bóliyoré Shwe Maungoré ilekconor mazé tíyaitó nóde. Mogor asfis dahá giyé dé yíanor fore Ruáingga Musolman ókkolor uore kintu dhoilla bodhoilla zulúm ókkol cúru óigiyoi. Ziyán loiyóre dahá zadde Ruáingga Musolman ókkolóre kintu Arkan state-or mazé hókumot ókkolé kintu foróki nozor loiyóre saá cúru goijjé. Tói ze cúlor mazé yá uggúare parliament-or mazé tíyaitó nóde, tóile Shwe Maung sáb parliament-oré edi félonor fore, tóile yá uggúa United Nation, Human Right, zeén tará insániyotor uore ham goré, éilla éilla organization ókkolor mazé ítarar fáñtiyoré mili zuliyóre ham gorá cúru goijjé. Zeén niki honókkan zagar mazé míthing goillé yággua za, honókkan zagar mazé bodda ekkán mojilís óileyo yágguaré dhahá ódode yággua za. Ére insániyotti hotá ókkol hoó, zeré ek koumoré arek koume foróki nozoré nasaá de éilla lekcár ókkol goré. Tói tarfor Ruáingar cómmonde ére kíntu hotá ókkol hoitó. Ruáingaye ze jiníc loiyóre Arkanor mazé duk far yíanor cómmonde kíntu hotá ókkol hoitó. Ziyán kíntu Bormár hókumotóttu tuthóle gom nalaitó, kiyá hoilé, dóro tuñí enjur ekkán zagar mazé giyó, yárfore tuñí zodi ére Ruáingar hotá tulódde óile, Ruáinga eilla dukkór mazé, Ruáingaré eilla foróki ham gorédde, Ruáingaré eilla hók nodedde, íin zodi tuñí hoódde óile, hotá íin zodi hoóidde óile hókumotóttu gom nalár kiyólla, é hotá yían kíntu enjur torófottu, enjur modot loiyóre bidecór átor mazé foóñser goi de étolla bóliyóre. Yían ekkán Bormálla bóliyóre bodda luksánor. Kiyá hotá yían decór mazé natáker, oinno decór mazé foóñser goi, zeén niki United Nation e zani zargói. Tóile ze hodún human right loiyóre ham gorér, insániyot loiyóre ham gorér, é organization, agency, NGO íine foijjonto zani zargói, ziyán kíntu Bormár nozoror mazé thík nalage, ítara yíanoré nafosón goijjé. Tói tarfore yágguaré bazáibella bóliyóre, yágguaré targetor mazé zeilla goríyoré bazá foré éilla bazáibella bóliyóre yágguaré kíntu dhoilla bodhoilla ilzam ókkol lagaiyé. Zeén niki Shwe Maung militerir fáñti hát asé, militerir fáñti link asé, yátoba oinno oinno uldha uldha guruf ókkolor fáñti link asé, en hoiyóre kíntu Shwe Maungoré ilzam lagaiyé. Tóile iín hone gorédde, óde óde politician ókkole gorédde yá. Naingere samma zeén tará asé, ítara gorédde yá. Shwe Maungoré elekcónor mazé muúntu zaiyóre attí aina fare fán, éilla torika neeladde. Shwe Maungoré bonnai sáfelai gorí féledde. Kiyá Ruáinga musolman de étolla bóliyóre yággua MP ttí aina fare fán harbar goittó sádde yá. Tói aijjó foijjonto kíntu Shwe Maung bidecór mazé óileyo kíntu insáfor adde, Ruáingar ze ekkán nationality asé, Ruáingar ze ekkán hók asé, Ruáingar ze ekkán right asé, yíanolla bóliyóre abas tulé. Very important event of genocide and war crimes in Burma. We are also remembering third anniversary of genocide against Rohingya. Yíanolla foijjonto kíntu aijjó debate ókkol, dialogue ókkol goré, mojolís ókkol goré. Tói yággua uggúa kíntu APHR or member accíl, yáni Asian Parliamentary for Human Rights or uggúa board of member accíl. Mani yággua decór mazé cánti aníbolla bóliyóre dhoilla bodhoilla kucíc foijjonto goijjé. Mogor ki cánti aní nofaré, kiyá cánti zeén tarár átor mazé asé agella, ítara kíntu Ruáinga zati loiyóre uldha óigiyoi yíanor zoriya. Tóile yágguaye zetó dhoilla bodhoilla zagar mazé Ruáingar hókolla bóliyóre, kul insániyotoré dhoilla nozor loiyóre saibólla bóliyóre, dhoilla bodhoilla zagar mazé abas tulá cúru goijjé. Yárfore Septembor 2017 mazé yággualla bóliyóre Bormár hókumote kes baní félaiyé. Kes baní félaiyé de ki kes en hoilé terrorism kes. Yáni Shwe Maung hóram maincór loiyóre link asé, zeén niki ARSA, yáni Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA ókkol loiyóre link asé. Iín hókumote kíntu Shwe Maungor zekkán dam asé, nam asé, MP toktor mazé tíail de zekkán nam asé, yíanoré cancel goríbolla bóliyóre, citizenship oré bad dibolla bóliyóre, zekkán yágguattú thairén za hoiyóre kaáth asé, yíanoré bad dibolla bóliyóre, edúkkun beggín gorédde yá. Tóile onorá tó hoói faró, 2017 hoilé zobana íbar mazé kíntu decór mazé dhoilla bodhoilla hálot kíntu soillé. É hálot íinor mazé Shwe Maunge zodi insániyotor hotá hoódde óile, fottí koumoré ek dhoilla rakíbar hotá hoódde óile kíntu Bormaye hotá yíanoré asánor sáte accept nógoré. Bolke Bormár hókumote ki buijjé, Shwe Maunge kíntu hóram maincóre support goré. Bormár hókumote báfedde yá. Mogor Ruáingaye báfedde ki, no, Shwe Maunge ziyán gorér yían kíntu añárár hókkor abas tulédde, añárár hókkolla bóliyóre ham gorédde. Mogor hókumotor nozoriya aró dhoilla. Ziyánor zoriya kíntu Shwe Maungor zekkán citizenship asé, Shwe Maungor zekkán thairén za hoiyóre nam asé, nam yíanoré ban lagai félaiyé, nam yían cancel gorí di félaiyé. Tói tarfor ar Shwe Maung ki gorí nofaré, dec yíanor mazé táki nofaré. Tói tarfore Shwe Maung decóttu nizor jan basaibólla bóliyóre bagi boniyóre oinno ekkán decór mazé zagói foijjé. Tóile kissú kissú manúic eén asé decór mazé kíntu asóle bicí duk faiyé kissú kissú koumor hókor abas tulónor zoriya. Ér bútore kíntu Shwe Maung bicí duk faiyé MP hísafe. Decór bútore baáre Ruáingar zatir namolla de Ruáingar decóitta hókkolla mattilam de étolla bóliyóre 2015 maijjé, búthor maijjé tíaibólla node, nodileyó aijjó foijjonto Ruáingar zatir namolla de Ruáingar decóttar hók, Ruáingar síyasi hókolla buliyaré onorár duabor holliyaré incálla kucíc gorí zaize. Tói tarfor Wé Winur zeggúa baf asé, Anuwar, yágguaye bicí duk faiyé kiyá, MP ódde femilittú dé étalla buliyóre. Zeéne éne kintúk musúlmanottú MP thíyaitó nodibár, kiyá ze hálotor mazé Ruáingar namoré kensel gorí nofarér, ze hálotor mazé Ruáinga hoiyóre nái éng hoddé thaimor mazé kintúk ítara MP mazé accíl dé, MP lla buliyóre kucíc goijjíl dé. Tóile ei mouka yían kintúk hókumote nóde. Tói éilla duk faiyóre kintúk last last Cue Mong bidecór mazé foóñiccé dé yá. Ehón Cue Mong kintúk añára dekídde Amerikár mazé asé. Mogor íntu táiyore kintúk hoódde Cue Monge hókolla buliyóre, Ruáingalla buliyóre abas tulé. Dhoilla bodhoilla debate ókkol, meeting ókkolor mazé, dialogue ókkolor mazé kintúk za. Munazara ókkolor mazé za. Hókkor hotá hoibólla meeting goré dé éilla éilla zaga ókkolor mazé za dé añára dekí. Tóile Cue Mong sáfe bicí meénnot goijjíl. But Ruáinga zettót laásottú yággua citizenship óddo ára foijjé. Acá gorí onorá zentaráttu kintúk Cue Mongoré bála lage, ítarattú bídiyo ibá bála laibó, ar zentaráttu bála nolage, ítarattú dé huáiyo noforibó. Kiyá, añárar somacor mazé éilla ekkán torika solér, kissúye kissúre fosón gorér ar kissúre fosón nogorér. Bídiyo ibá saádde ér bútore yágguaré fosón goré dé manúic ó táit fare, fosón nogoré dé manúic ó táit fare. Mogor añár ekkán hók. Aññí zettót uggúa Ruáinga content creator, añáttu yágguar cómmonde kissú hoón. Tuáñttú fosón lagok ar de nolagok yían tuáñr hotá. Acá gorí toóddo kintúk boóut báiyaindóttu bídiyo ibá bála laiggé buliyóre. Assalamu alaikum.